Fecha aki ta pa pone atencion riba e trabou importante y responsabel di prensa. Pabien na tur coleganan den prensa pa e dia di awe. Nos keda local, Fundacion Alzheimer ta preparando pa nan 20 aña di existencia. 20 aña di existencia y ta pone luna september como luna di Alzheimer pa ya trece mas informacion y concientisacion riba e topico. Ariba e malesa aki. Keda local, proyecto di plan di accion di bario a cuminsa, si. City Inspector a duna ultimo dianan informacionnan. Y nos a cabi scucha un rato pasa a rond di e proyecto Limpi Limpi tambe, Minister Arends cu tabata presente den studio cu nos. Proyecto aki Limpi Limpi mañana ta cuminsa en todo caso oficialmente segun e schedule, mañana 2 di september. Nos ta bay, bon, si, nos ta wak cu Stichting Musica a bin cu un informacion na un conferencia di prensa. Pare dia caba, dos, dos, tres dia. Bueno, nan ta bisando cu tin tres monarca e otro aña den e festival di musica. Nos bay Isla Sint Maarten, djesun di januari, pueblo di Sint Maarten lo bay eleccion pa Eligí un gobierno y parlamento nobo na Sint Maarten. Mi ta na Colombia, Marathon Medellin e weekend aki djadomingo bo hopi local coriendo den e marathon aki. Hopi local cu ya caba sali pa ciudad Medellin na Colombia pa e marathon anual aki, Marathon di Medellin aki entre otro tambe bo por participa den sinku kilometer y ta bay te 42 kilometer tambe hopi popular bay de. Venezuela, Nacionnan Uní ta publica algun cifra cu ta interesante aki na Venezuela, mi ta wak aki ta bisa cu Venezuela a bira Den e e algun aña apenas un di e produktornan mas grandi den Latinoamérika di e produkto keshi. Wèl, Ar Argentina ta liderá e merkado latino, pero Venezuela ta yegando hopi serka. Nashonnan Uní ta publiká sifranan ku nan ta produsiendo un 300,000 tòn di keshi. Hopi baka ei lechi ku por daña lihé, dus nan ta trah'é keshi di dje i eksport'é. Nos ta keda den Latinoamérika na Ecuador, motin. Den e seis prizon na Ecuador, varios coche bomba nan ta yam'é. Si noticianan no mucho alentador na e pais Ecuador. Den prizon di e pais nan a cuminsa rebelionnan grandi. Prisoneronan a tuma varios prizon over, seis, y a cuminsa subi hasta riba e daknan di e prizonnan. Bewakernan a keda Rondoná, sekuestrá, ya bo sa esei ta motin. Tambe a registrá vários eksploshon di autobòm rònt di e paisnan, zonanan komersial, koche bomba. Ya, mafia, guera ta kousando un tiki teror einan, un tiki, wèl, basta, bas, banda kriminal Los Lobos ta esun tras di e rebelionnan aki. I nan ta basta grandi i tur hende ta punto, òf tur dede ta puntra riba, ta punta riba e. E banda aki Los Lobos nan ta bisa ku ta nan mes ta tras di asesinato di e politiko Fernando Villavicencio i demas menasanan ku ta tumando lugá na e pais. Nos ta bai nos ta bai si nos ta bai Colombia. Presidente Gustavo Petro ta duna un speech durante un ceremonia na Carmen Bolívar i den su discurso el a ataká prensa di Colombia yamando nan pa konspirador. Y cu el a ataca posicion dame di Colombia y ta bisa cu nan ta bruha tera unda no mester y cu nan ke tumba e gobierno y esey tin consecuencia, esey nan ta declara. Nos ta bay Merca, e corte a sentencia dos miembro na Merca di e grupo Proud Boys cu tabata parti di e rebelion den Capitolio. E dosnan aki a ser considera pensamentonan extremo, dus cu nan tin extreme minds thinking. A invadí Capitolio na Washington un, un haya 15 aña y e otro ei Joe Biggs a haya su 17 aña. Awe mas sentencia lo bai kai den casonan aki. Kedando na Merca, e Ministerio di Defensa Americano a lansa un website special pa duna informacion riba e topico UFO's. Sí, aki, um, aki riba website aki uh, militarnan tambe ku a yega di experiencia of ta of lo experiencia fenomenonan indescribibel. Nan por raporta tur kos riba website aki. E Ministerio di Defensa Americano lo usa website aki tambe pa publica portretnan y videonan ora nan haya permiso pa release nan ta bisa. Ja, nunca tabata tin asina, dus ku Ministerio di Defensa ta asina open ke tópiko aki na Merka. Semper nan a trata e tópiko komo un sekreto, pero ya algo a kambia si desde 2020 ei mes ku Pentagon mes a release algun video ku pilotnan a graba, di kual bo por wak bèrdat ophetonan ku ta pasa riba velosidat halto i den formanan ainda ya indeskribibel, manera nan ta bisa, òf inesplikabel. Sa, vehíkulonan ku ta transportá nan mes di A pa B den un forma úniko. Dus. E website aki ta wòrdu presentá pa Ministerio di Defensa di Merka. Nan a lansa ya. Na Inglatera mas di 100 skol tin ku sera inmediatamente. Esaki debí ku quality control di edifisionan a keur af. Algun sientos di skol rònt Inglatera no por dal habri bèk despues di vakansia. Esaki ta kreando un problema pa mayornan i muchanan. Dus quality control ta pasa controla e murayanan di e skolnan, betonnan di e edificionan aki ta swak nan ta bisa y nan por cay. 165 skol a ricibi carta di Ministerio di Enseñansa na Inglaterra cu mester verhuis inmediatamente. Imagina bo. Esta na Inglaterra. The Guardian na Inglaterra ta publica e storia aki awe. Mi ta wak na... Ah, mi tin cu termina cu esaki. Ayer mi a menciona whisky. Y awe mi ta bin cune. Sí, Indro, esaki ta un tópico cu mi a wak ayer. Vooral pa bo ta papia di Pasco fin di aña. Esei cu e boter di whisky mas grandi di mundo a haya un etiketa di Guinness World Book of Record. Sí, 311 liter e ta. E boter ta un meter 80. Un guy di Vietnam tine collector item. E ta un Macallan Single Malt 32 aña bieu. Bottle di whisky mas grandi di mundo nan ta bisa. Y ja, mi sa, e ta difícil si, mi ta pensa ora bo wak e bottle e ta kon nan ta basha un drinks for dje, e ta asina grandi. Baby. Anyway, e guy, e guy ki ta keda e collector item ta na kon yama Ho Chi Minh City, Ho Chi Minh City, sa ki ta ex Saigon na Vietnam. I e tin etiketa di e bottle di mas grandi na mundo di.